martang yang mahitam. Asiniro hamadihamu, doho dame nasian di mata, doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amen. Oras madihita sa luhuna, tabigi mahatani di mata nagabi songon bohal dihita sa darion manguda akaulat na maragami. Dia makadong asaha porsyaon, di mana tersurat di Yohanes bidu-bidu ayat 10. Gano na makatahon siya dirina sangap na do. Niluluan na, alay na mga luisangap na marsuru ibana, ido parsitong, dangadong nagiduk di bagasan ibanam. Barang siapa berkata-kata dari dirinya sendiri, ia mencari hormat bagi dirinya sendiri. Tetapi barang siapa mencari hormat bagi dia yang mengutusnya, ia benar dan tidak ada ketidakbenaran padanya. Demikian firman Tuhan. Dia makadong asaha porsyaon, judul ni turpu tahun ima motivasi melayani. Aha do amang do taminang motivasita melayani. Gudang do meragam motivasi di jolma. Ima makubasi, baik makubasi di kantor, di gereja, di parsautaon, dohot nang dia kana asing. Ido na nino ni Tuhan Yesus di bagasa tikion aha do motivasi ta lago makubasi. Motivasi kita sebagai pelayan Tuhan. Seperti Yesus mengajarkan kepada murid-muridnya. Motivasi mereka agar kembali dari iman. Unang makubasi, unang motivasi na makubasi, mangalului sangap. Mangalului ima. Asa imana. Hira na humiban. Di sini Yesus mau berkata, motivasi kita sebagai pelayan Tuhan harus terletak kepada keikhlasan kita. Janganlah engkau melayani mencari hormat, mangalului sangap. Guda kalat na songona di pertikianon waeng makobasi mangalului nang biak kapungua di dia. Ala tujuannya salah, motivasinya salah. Ketika motivasi kita sudah jauh dari hadapan Tuhan, ketika motivasi kita sudah berlawanan dengan kehendak Tuhan, di situ kita sudah termotivasi dengan kedagingan. Nunga gabe motivasi ni portibion. Ay molo motivasi ni portibion na kaya ni ima mangalului sangat tu dirina do. Tetapi Yesus mau mengajarkan motivasi kita melayani itu adalah untuk kemuliaan Tuhan. Asa marsanga do di batang. Molo liliako subangamu. Asa marsanga do di batang. Molo makubasi ho. Asa marsanga do di batang. Unak ko marsangap. Gudak kala songoni dia makadongan. Di nala mangula akaulon na ima na si jujut tidak penonjolan diri. Meroha diri. Ketika penonjolan diri itu kita lakukan dalam pelayanan itu adalah tidak jauh, adalah hanya mencari imana kayangani penonjolan rasa egoisme kita. Habe tabereng do ido na najar honi Tuhan Yesus isi hamuna yang sangat olo ma gabi pangurupi di donganna. Isi hamuna yang balga olo ma gabi atuban di donganna. Isi hamuneng balga, lo siyan na met. Namarlapatan do dia makadungan sa hapon siyaon. Asaling dohonon ni Tuhan Yesus tuhita halak na patutoro diri na ido pati boon na. Halak na mangulaon pagkobasyon ni di bagasan harik Tuhan kerendahan hati. Ido na pinabahagan ni di bata. Alani itu dia makadong asaha porsyaon. Yesus mau mengajarkan kepada kita supaya kita kembalikan motivasi kita melayani Tuhan, melayani sesama, melayani dalam persekutuan. Kembalikanlah kepada Tuhan, kembalikanlah tujuan kita supaya nama Tuhan dimuliakan.
Ido na bagas niya makaroon. Mulo tayo ula pe ulaw tay laho tato kantor. Asa marsanga lo di batamang do taminang. So itong dipikirhan mo sa soon na hebat tamo ni kantor asa soon na pamurnang-murnang diri. Ngano lapatan di. Alay ko gabi marsanga maribata. Marsangap matuhatam. Marhiti parangi do pabena do pangulaw tay bahwa kita kembali melayani iman ang magkumasi asa borhat siyan serep ni rohing marsanga matuhat tadi si balga magwarni di pata di pangulaw tay karena kita melayani dengan sebuah kerendahan hati atau di bagasan halabon do di bagasan serep ni roh mahita mangula kaulat tay amin. Mauliati madiho ale Tuhan di bata asa serep rohanami Tuhan mangulakon, pajuon, doho pagkubasini. Amen.